Míeɖo ta ɖo yina la, etsɔ kpoe tsɔ wu afi yi míetso va ɖo teƒea. Vous-même, vous savez pourquoi chaque fois nous venons à l'église, nous lisons la Bible. Vous savez pourquoi. Miawo katã mienya nu yi ta ye ɣesia yi míevana Mawu ƒe gbedoxɔ me ɖo, nu yi ta ye míexlẽna Biblia ɖo, miawo katã Et mienyae. la Bible même a dit, n'abandonnez jamais votre assemblée. Eye Biblia ŋutɔ gba ɖo kpe dzi gblɔ bena migagblẽ miaƒe ƒuƒoƒewo ɖi o. Parce que nous étudions la parole de Dieu, nous écoutons la parole de Dieu pour nous approcher plus de notre Seigneur Jésus-Christ. Elabe míevana va srɔ̃na Mawu be nya, sena Mawu be nya, ale be míagba te gogo míaƒetɔ Yesu Kristo ɖe dzi tsɔ wu. Ne prends pas cela comme une routine, ça te sera difficile. Megatsɔ ya abe numame koe wònye, nu ɖeka ŋkume wɔwɔe wònye o. Parce Ava que se chaque nu na o. fois que nous sommes devant le Seigneur, il parle. Elabe ɣe sia ɣi ko míegbe le Mawu be ŋkume la, eƒona nu na mí. Mais pour toi, si dimanche est une routine pour toi, c'est dangereux pour ta foi. Vɔ nenye be wò ya la, kɔsiɖagbewo be tsɔtsi vava etrɔ zu numame ko na ye le wɔna, anya be ezu afɔku na wò xɔse. L'étude biblique, pour toi, c'est une routine, c'est dangereux. Enye be kuɖagbe be Biblia sɔsrɔ̃wo trɔ zu numame na wò gbewo tso gbe la ke ezu afɔku na wò. Beaucoup sont venus un dimanche. Ame aɖewo geɖewo va na kɔsiɖa ɖewo gbe. Ils pensaient revenir le dimanche prochain, Eye wosusu ne be yewoagba trɔ va kɔsiɖa yi gbɔna gbe. mais ils ne sont pas revenus. Vɔ gake womete ŋui o. La mort les a enlevés. Eye ku dzɔgbevɔ̃etɔ va kplɔ wo dzoe. Mais ils pensaient, je veux revenir le dimanche encore. Vɔ gake le wɔn ŋutɔwo be tamesusu be nye be kɔsiɖa yi gbe gbɔna yeagba va hafi. C'est ce que nous pensons. Enu ma ye nye susu na. Le dimanche prochain, je veux revenir encore. Nyitsɔ kɔsiɖa gbe magba trɔ ava. Écoutez bien la parole de Dieu. Mise Mawu be nya nyuie. Qu'est-ce que c'est que la vie d'un homme? Enu kae nye amegbetɔ be agbe o? C'est la vapeur. Eye nye adzidzɔ ko. C'est la vapeur. Adzidzɔ ko wònye. Et c'est ainsi que Ézéchiel a dit, Seigneur, aide-moi à compter mes jours. Eye ame ya bia tso Yehowa si be o Aƒetɔ, kpe ɖe ŋutinye maxlẽ nye agbenɔŋkekeawo. Donne-moi la sagesse et apprends-moi à vraiment compter mes jours. Eye nam si dzedze eye na fiam ale yi maxlẽ nye agbenɔŋkekewoe. Que je puisse marcher humblement jusqu'à ton retour. Ale be mate zɔ le bɔbɔenyenye me kaka va se ɖe wò tɔtrɔ va. Le Seigneur nous prépare pour son retour. Aƒetɔa ele dzra mí ɖo hena yeƒe tɔtrɔ va. Frère, il faut aimer la parole de Dieu. Lɔlɔtɔwo, ele nɔ be na lɔ̃ Mawu ƒe nya. C'est comme un miroir. Je sais que parmi nous, beaucoup se sont murés avant de venir pour voir l'état de leur habillement, l'état de leur physionomie. Ele abe aƒuƒui ene. Meka ɖe dzi be le ŋdi ya la, ame sia ame ekpɔ ɖokui le aƒuƒui aɖe me ale be yeakpɔ be awu yi yedo aɖe edzɔ ɖe yi ŋutia yebe ŋkume aɖe eɖi aɖeke meli o hafi wòva. Quand nous lisons la parole de Dieu, nous écoutons la parole de Dieu, l'Esprit nous parle et on nous avertit sur quelque chose. Eye ɣesia ɣi míexlẽna Mawu be nya, míedzrona Mawu be nya me la, gbɔgbɔa eƒona nu na mí eye wònana mí toklã ku ɖe nane ŋuti. Heureux ceux-là qui écoutent la parole de Dieu et qui la pratiquent. Yayratɔwo nye ame yiwo sena Mawu be nya eye wotsɔnɛ dena dɔwɔwɔ me. Merci beaucoup ce matin. Akpe kaka le ŋdi ya. Dans quelques minutes, Le miniti aɖewo megbe la, je vais vous lire la parole de Dieu. Maxlẽ Mawu be nya atsɔ fia mi. Nous allons prier. Míado gbe ɖa. Père tendre, Père fidèle, Tɔ kɔkɔe, tɔ nuteƒewɔla. C'est ta parole. Wò nya ye. Elle ne sort jamais en vain. Eye medona go dzodzro gbeɖe o. Quand elle sort, Ne do la, elle fortifie, elle affermit. Eya doa ŋusẽ me wòlia kea me. Donc, Seigneur notre Dieu, Aƒetɔ mía Mawue, je me confie en toi. Míele tsɔe de asiwò me. Mon être entier, mes pensées. Eye Aƒetɔ na be míaƒe tamesusuwo woatrɔ. Que le Saint-Esprit prenne autorité Eye Gbɔgbɔ Kɔkɔetɔ ne va xɔ zi nɔ. pour bien transmettre ta parole dans nos cœurs. Ale be wòatsɔ wò nyawo tsɔ de míaƒe dziwo me nyuie. Merci Seigneur. Akpe na wò Aƒetɔ. S'il y a quelqu'un, quelqu'une, Nenye be nyɔnu aɖe alo ŋutsu aɖe le. peut-être pas des malaises physiques, Eye meti dzra ɖokui ɖo le ŋutilãme ƒe akpa dzi o. Tu es notre Dieu qui guérit. Aha eye wòle dɔ lém la aƒetɔ woe nye Mawu yɔna dɔ. Il faut la guérir. Yɔ dɔe. Rétablir le Seigneur. Aƒetɔ kpɔe le. S'il y a ceux-là qui ont été visités par la tristesse, Eya ɖo ame aɖewo la eblanuiléle ye le woaƒe dziwo par me. L'amertume, Alo vevesese helihelie. C'est toi la solution. Wo ɖekae nye ɖoŋutsia. Christ le roi de gloire, Aƒetɔ mi dzi be míakpɔ o. C'est toi qui transformes l'eau amère en l'eau douce. Ewoe trɔna tsi veve wozuna tsi vivi. Tu vas transformer leur vie, Eye atrɔ woaƒe agbewo. Quel qu'en soit ce qu'ils traversent. Meka nu yiwo me tom wole o. Fais-les voir ta grâce. Na woakpɔ wò ŋuti kɔkɔe. Bénis ta parole. Yra wò nya. Au nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Une fois encore, merci. Zi ɖeka kea akpe. Ce matin, nous allons lire l'une des paraboles de Jésus. Ŋdi ya la míaxlẽ Yesu ƒe lododowo dometɔ ɖeka. Jésus a donné beaucoup de paraboles. Yesu edo lo geɖewo. Il faut que nous puissions comprendre le sens de ces paraboles. Ke ele na mi bena míase lododo yawo ƒe gɔme. Et le thème de cette parabole que moi j'ai intitulé Le Seigneur connaît mes pensées. Eye etanya yi metsɔ na lododo yawo ƒe dometɔ ɖeka le ŋdi ya nye bena aƒetɔa edze si nye Rien tamesusuwo. N'est caché en moi que Dieu ne connaît. Naneke mele wòaɣla le menye ye Mawu menya o. Il connaît bien tout. Edze si nuwo Il a katã. Dit même que les paroles que nous prononçons, il peut nous les compter. Eye wògblɔ ŋutɔ gɔ̃ hã bena ɖe enya yiwo míeɖena to le míaƒe nuwo me ya ate ŋu axlẽ wo na C'est mí. Pourquoi il a dit que vos paroles soient peu nombreuses pour que vous ne soyez pas jugés par vos propres paroles. Eya ta wòbia tso mía si bena ɖe mi megaƒona nu fũu sɔgbɔ akpa o ale be womegava trɔ ʋɔnu mi ku ɖe nya yawo dzi o. Lisons Luc le chapitre 8. Yi ɖa míaxlẽ nu le Luka ta ame enyia me. Luc le chapitre 8, Luka ta enyi. À partir du verset 15 à 18. Tso kpukpui 50 yi ɖe 40a. Ce qui est tombé dans la bonne terre, ce sont ceux qui ont, ayant entendu la parole avec un cœur honnête et bon, la retiennent et portent du fruit avec persévérance. D'accord. Kpukpui 50 gblɔ na mi be eye esi le anyigba nyui la me la woawoe nye ame siwo se nya la kple dzi nyui si dza eye wolé eme ɖe asi sesĩe eye wòtsena le dzigbɔɖi le dzigbɔɖanyi me. Personne, après avoir allumé une lampe, ne la couvre d'un vase ou ne la met sous un lit, mais il la met sur un chandelier afin que ceux qui entrent voient la lumière. Kpukpui 90 ke ame aɖeke mesia kaɖi ɣlana ɖe ze te alo tsɔnɛ dana ɖe abatsi te o ke boŋ wòtsɔnɛ dana ɖe akaɖi dzi bena ame siwo ge ɖe eme la nakpɔ keklẽ. Car il n'y a rien de caché qui ne doit être découvert, rien qui ne doivent être vraiment connus et mis au jour. Kpukpui 70 elabena naneke mele ɣaɣla si mele ɖeɖe ge ɖe go o eye naneke hã mele vivime si womele nyanya ge alo le kekeli me o. Prenez garde, car dans la manière dont vous écoutez, car on donnera à ceux qui a, mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il croit avoir. Kpukpui 40a eya ŋuti mikpɔ nyuie ale si miese elabena ame si nu le esi la woanɛ eye ame si nu mele esi o la woaxɔ nu si wòsusu be ele ye si la hã le esi. Le Seigneur me connaît plus que je ne me connais moi-même. Aƒetɔa edze si nyea nyuie tso wu ale yi nye ŋutɔ medze si ɖokuinyee. Rien n'est caché en lui, en moi. Naneke mele wòaɣla le eya gbɔ le menye o. Personne, après avoir allumé, hein, allumé vraiment une lampe, ne la couvre d'un vase. Ke ame aɖeke le yi me wòsi akaɖia ɖe megbe vɔ la, metsɔnɛ dana ɖe eze te o. Ou bien ne la met sous le lit, mais il la met sur vraiment le chandelier afin que ceux qui entrent puissent voir la lumière. Alo wòtsɔnɛ dana ɖe abatsi te o, ke boŋu la, etsɔnɛ dana ɖe akaɖitsia tame ale be ame yiwo gena ɖe xɔa mea ne keklẽ ne wòaklẽ na wo. Amen. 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 La lumière vient de Dieu. Kekeli la etso Mawu gbɔ ye. La vie était la lumière des hommes. Kekeli kple agbe enye amegbetɔwo ƒe agbe. Selon Jean 1, 4. Le Yohanes 3:4 be nyawo nu. Nous avons reçu la lumière. Míexɔ kekelia ye. Elle a brillé. Eye wòklẽ. Elle a brillé clairement. Eklẽ vavã. Mais ce texte nous montre ce que beaucoup de chrétiens en font avec cette lumière. Vɔ gake aɖe nu ka ye xɔsetɔwo geɖewo wɔna kpakple leke be kekelia o? Ah, merci, c'est l'habitude. Merci beaucoup. Donc, nous avons reçu tous la lumière de Christ. Eya ta míawo katã la míexɔ Kristo ƒe kekelia. Tu as reçu la lumière de Christ. Wò hã le xɔ Kristo ƒe kekelia. Le Seigneur Jésus a parlé de laboureur qui jetait les grains. Aƒetɔ Yesu ƒo nu ku ɖe nukuƒãla aɖe yi le nukuwo wum ŋuti. Vous connaissez cette parabole aussi. Miawo ŋutɔ miedze si lododo ya Il nyuie. y a certains grains qui sont tombés sur les épines, sur la route, en plein air, sur les cailloux. Et ici, on dit que cette semence est tombée sur la bonne terre. Eye wòdo lo ya gblɔ be nukuŋela aɖe le nuku wum va yi, nukuƒãla aɖe le nukuwo ƒãm va yi, ke nukua ɖewo la woge dze nukawo me, eɖewo ge dze mɔto, eɖewo ge dze ekpenyigbawo dzi. Vɔ gake le teƒe ya le gbɔgblɔ na mi bena nukua eɖewo la woge dze anyigba nyuietɔ dzi. Mais ici, aujourd'hui, ça nous intéresse de la lumière, Vɔ gake le ŋdi ya nu yie ka mie nye kekeli. La parole de Dieu. Mawu ƒe nya. Tu l'as reçue. Wò hã exɔe. Tu as reçu cette lumière. Exɔ kekeli ya. Est-ce qu'elle brille en toi? Ɖe wòle keklẽ le mewòa? Est-ce que cette lumière brille dans ta maison? Ɖe kekeli ya le keklẽm le aƒewò mea? Parce que c'est très important. Elabe ele vevie ŋutɔ. Frères et sœurs, Lɔlɔtɔwo, nous prions chaque fois dans les églises que nous puissions avoir des familles. Ɣewo katã yi míedona gbe ɖa le míaƒe tsɔtsiwo me bena ƒome ne wòasu mía si. Nous prions cela. Míedona gbe ɖa ɖe yawo ta. Écoutez-moi bien. Miɖo tom nyuie. Chacun est responsable de la façon dont il a géré sa famille. Ame sia ame la enye tɔ na le yie wòkpɔ yeƒe ƒome ta dzi ɖoe. Je suis responsable. Nye la etɔ ye menye. Tu es responsable. Wò hã tɔ ye ɖe nye. Ce n'est pas pour rien que le Seigneur t'a donné la famille. Menye dzodzro ta ye Yehowa Mawu tsɔ ƒome na Ce wò n'est pas pour un sɔ asi o. plaisir. Menye le dzidzɔkpɔkpɔ ɖeɖi ta koe o. Non. Ao. Lisez depuis dans l'Ancien Testament jusqu'au Nouveau Testament. Mixlẽ tso nubabla xoxoa me kaka va yi ɖe yeyea me miakpɔ. Si parfois je sais qu'il y a beaucoup qui n'aiment pas peut-être lire sur les généalogies. Parce que parfois on dit: mais ces généalogies aussi, on va lire, ça dit quoi? Eye menye bena geɖewo nye xɔsetɔ yiwo medzina be yewoaxlẽ eƒomewo ƒe ŋutinya tso tɔgbetɔgbewo dzi kaka va kɔ ɖe tɔgbeviawo dzi o. Wobiana wo ɖokuiwo be Dans Luc, on a parlé de la généalogie jusqu'à arriver à Christ. Eye le Luka ƒe agbalẽa mea woƒo nu ku ɖe tɔgbetɔgbewo dzi kaka va kɔ ɖe Yesu dzi. Et ces généalogies, quand on a, même dans l'Ancien Testament, on les a citées, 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 jusqu'à arriver à Christ. Eye le nubabla xoxoa me ŋutɔ gɔ̃ hã la ne míelé ŋku ɖe tɔgbetɔgbewo ƒe ŋutinya ya ŋuti la woxlẽ tɔgbetɔgbewo etɔwo kaka va kɔ ɖe Kristo dzi hã. Oui, ces généalogies nous a cité, tel a engendré tel, tel a engendré tel, tel a engendré tel. Après tout, vous allez voir, ah, donc c'est là que Christ vient. Eye leke ƒe ŋutinya ya eƒo nu na mi gblɔ be etɔ ya leke dzi ame ya leke tɔgbe ya leke dzi ame ya leke ame yi hã va dzi ame yi kaka va kɔ ɖe Kristo dzi eye ne miexlia mia ake ɖe ŋuti vava be a ke ma fi ye Yesu tsoe nye ya. Quand on va citer ma généalogie, Eye nenye be woaƒo nu aku ɖe tɔgbitɔgbe be ŋutinya ŋuti ɖe, Ça revient à quoi? Eya enu ka ye wòve le to asi gobi o? Mes enfants sont devenus quoi? Ɖeviwo ɖe, nu kae wotrɔ va zu o? Qu'est-ce qu'ils sont devenus? Nu kae wova zu o? La Bible n'est pas écrite au hasard. Biblia me ɖe ko woŋlɔe nenema dzodzro ko o. Donc c'est pourquoi ici on nous dit que nous devons comprendre que nous avons reçu cette lumière dans nos maisons. Eya ta ye le teƒe ya wole si gbe ɖe dzi na mi be míeɖo la se gɔme be míexɔ kekelia le míaƒe aƒewo me. Et cette lumière, nous devons la placer sur le chandelier afin que tout le monde puisse voir. Eye leke be kekelia yi míexɔ la, míeɖo la tsɔe da ɖe akaɖitsia tame ale bena ame sia ame wòate ŋu akpɔ nu. Ailleurs, Jésus-Christ a menacé, il a dit, si tu ne veux pas rentrer, cède la place pour que ceux qui veulent rentrent. Eye le go bubu me la, Yesu Kristo la ehe nya ɖe amewo ŋuti vevie wògblɔ be ne wòe ya mate ŋu age ɖe eme o la, kema ɖe mɔ alo dzo le mɔa dzi na ame bubuwo woate ŋu age ɖe eme. Amen. Amen. Est-ce que vous avez compris ce que cela veut dire? Ɖe miese nu yi ye nya ya dzi be yeagblɔ agɔmea? Vous voyez comment vous êtes assis. Nye ŋutɔ mikpɔ ale yi mienɔ anyi ye. C'est très important. Ele vevie. Vous êtes assis d'une manière à écouter la parole de Dieu. Mienɔ anyi ale be yewoate ŋu ase Mawu be nya. Et vous vous connaissez bien, pas tous, mais des autres, en ville, partout là où vous êtes. Eye miedze si mia nɔnɔewo nyuie, menye be ame sia ame keke o, vɔ afi yiwo miele miedze si mia nɔnɔewo. Vous recevez les nouvelles des uns des autres. Eye miexɔna enyanyiwo alo nuxlɔ̃amenyawo tso mia nɔnɔewo gbɔ. Si vous avez reçu les ténèbres d'un membre Nenye be ɖe miexɔ viviti tso hamevi aɖe gbɔ ɖe, et que vous revenez ici eye mietrɔ gbɔ va afi ya ɖe, et vous vous asseyez côte à côte, eye mienɔ anyi ɖe mia nɔnɔewo be axa dzi, on dit lever les mains en l'air pour la prière. Eye woabia bena ɖe mikɔ miaƒe asiwo yi dzi be miado gbe ɖa. Elle aussi, elle lève, lui aussi, il lève. Eye ame yi le axawo dzia, ye hã do akɔ asi ɖe dzi. C'est gênant, n'est-ce pas? Enu ya ɖe aɖe fu vie alo? Ah, lui aussi lève la main. Ye hã kɔ asi yi dzia? Lui aussi loue le Seigneur. Ye hã le kafu Mawua? Parfois même, tu es scandalisé de cesser de prier parce que il devient un scandale pour toi. Eye ɣeaɖewo yi ŋutɔ tsã la, enua ava zu nu kekli na wò be ame ya hã le do gbe ɖa ta atrɔ va zu nu kekli na wò gbedodo ɖa. C'est pourquoi c'est là que Jésus a dit, hey, écoutez, si tu ne veux pas rentrer, quitte, pour que ceux qui veulent restent. Afi ma ye Yesu gblɔ bena ɖe eye mi ɖo to, ne metsi be yeage ɖe me wɔ la, kema ɖe mɔ ame yiwo dzi be yewoage ɖe me woate ge ɖe me. Mais ma prière, que la parole de Dieu te transforme. Eye nye gbedodo ɖa nye bena ɖe Mawu be nya ne wòate trɔ wò nɔnɔme. C'est pour ça qu'elle sort jour et nuit Eya ta ye wòdona go zã kple keli ɖo pour nous changer et nous transformer. Ale be ne wòatrɔ mi, wòatrɔ miaƒe nɔnɔme hã. Nous n'écoutons pas la parole de Dieu en vain. Meɖe míesena Mawu be nya dzodzro o. Frère, Lɔlɔtɔwo, il est possible, il a dit, de la couvrir d'un vase. Donc, si bien que si une vie chrétienne est couverte d'une vase, est devenue opaque, qu'est-ce qu'on peut voir à travers lui? Eye woyi edzi gblɔ le teƒe ya bena ɖe wotsɔna ame aɖewo tsɔna kekelia tsɔ dana ɖe eze te va. Lɔlɔtɔwo, mabia mi se, nenye be wotsɔ kekeli alo akaɖi tsɔ da ɖe ze aɖe te aɖe, nu kae wòate ŋu wɔ? Ɖe wòate ŋu aklia? C'est notre personnalité qui est confuse, Eye míaƒe amenyenyea ye tsaka alea, qui finit par cacher la lumière qui est en nous. Eye míaƒe amenyenyea la ye mlɔeba va wlɔna kekeli yi ke le mía mea. Les hommes voient plus que les vases opaques en moi, plus que la lumière. Eye ne le alea la, ame bubuwo la wokpɔna menye kekeli le mía me vɔ, gake eze yi tsɔ kekelia dzi na kekelia mate dze oa ye wova Que ce kpɔna. Matin, vraiment, s'il y avait vraiment cette vase de terre opaque en toi, disparaître, que la lumière du Seigneur luise. Eye le ŋdi ya la, nenye be eze ma tɔgbe tsɔ kekeli le mewo la, me do gbe ɖa bena Aƒetɔ ne ɖe zea dzo ne kekeli le me wòate ŋu aklẽ. Que la clarté de Dieu, par leur acte et leur attitude, puisse glorifier le Seigneur. Ale be Mawu ƒe kekle yi le mía me to míaƒe azɔɖeɖe, míaƒe afɔɖeɖewo me la, wòate ŋu aklẽ na amegbetɔ kpɔtɛawo. La lumière. Kekeli. Il a dit une lumière, une ville qui est éclairée sur la montagne, tout le monde voit. Eye wogblɔ bena edu aɖe, du gã ɖe yi wotu ɖe eto tame la, enye du aɖe yi klẽna ye ame sia ame On kpɔnɛ. Parle de l'église du Seigneur Jésus. Wole Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe hamea ƒe ŋutinya gblɔm le teƒe Frères ya. Et sœurs, on parle de l'église de Jésus-Christ. Wole ƒo nu ku ɖe Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe hamea ŋuti ye. Toi et moi, nous sommes responsables Nye kpakple wò la míenye tɔ ye pour que cette église puisse briller. Ale be hame ya ne wòate ŋu aklẽ. Que cette église puisse porter un témoignage qui glorifie le nom du Seigneur. Ale be hame ya la ɖaseɖiɖi nyui aɖe wòate ŋu nɔ si akafu Pour Mawu que ƒe ŋkɔ. vraiment un grand nombre puisse voir cette lumière et puisse rentrer. Eye ale be na ameha geɖewo woate ŋu akpɔ kekeli ya ye woate ŋu age ɖe me. Dans l'église, Le tsɔtsia me la, écoutez-moi bien. Miɖo tom nyuie. Vous n'êtes pas des spectateurs pour le pasteur. Menye nukpɔlawo ko mienye na pastor o. Non. Ao. D'ailleurs, même tous les chrétiens, nous sommes des acteurs. Wu ŋutɔ tsã la mía kristotɔwo katã la míetrɔ zu ame yiwo nɔna tome awɔ nu ye. Nous sommes des acteurs. Míenye ame yiwo nɔna tome ye. Tu dois jouer ton rôle. Eye dɔdasi kpɔ ŋkume na eɖo la wɔe. La semence que tu as reçue, tu dois vraiment l'éparpiller pour qu'elle puisse produire des fruits. Eye nuku yi ne xɔ la ele na wo be wo hã awui na ƒe ale be ne wòatse ku. D'autres la mettent sous le lit. Ame aɖewo la wotsɔnɛ dena abati te. C'est ça qu'on appelle le sommeil spirituel. Eye woyɔna be alɔdɔdɔ le gbɔgbɔ me. Le sommeil spirituel est un des maux le plus terrible qui puisse affliger beaucoup de chrétiens. Eye gbɔgbɔme ƒe alɔdɔdɔ la eye nye dɔléle vɔ̃ɖi aɖe ye ate ŋu ana vevesese age ɖe xɔsetɔwo ƒe agbe me. Ça ne t'empêche pas de venir à l'église, hein. Mate ŋu axe mɔ na wò be nàva tsɔtsi yɔ o lo. Tu vas venir. Ava tsɔtsi pɛ. Mais tu es mort spirituellement. Vɔ gake eku le gbɔgbɔ me. Tu es mort spirituellement. Eku le gbɔgbɔ me. Comment tu vas entendre si un jour la trompette sonne? Aleke nàte ŋu awɔ eye nàse kpea ne gbe ɖeka gbe kpea va ɖi o? Frère, Lɔlɔtɔwo. Sors du sommeil spirituel. Do le gbɔgbɔme ƒe alɔdɔdɔ ya On me. dit cela, ils mettent sous le lit et c'est le sommeil spirituel. Wogblɔ bena ɖe wotsɔnɛ tsɔ dena abati te ke eya ye nye gbɔgbɔme ƒe alɔdɔdɔ. Ils écoutent la parole de Dieu, Wosena Mawu be nya. Mais ils ne mettent jamais en pratique. Vɔ gake wometsɔnɛ dena dɔwɔwɔ me kpɔ Et gbeɖe ils o. sont morts spirituellement. Eye woku le gbɔgbɔ me. Le sommeil appartient à la nuit. Eye alɔdɔdɔ la ezãtɔ ye Il wònye. Nous rend vraiment inconscients et en donnant vraiment, et nous nous faisons des rêves même les plus vraiment contraires à la réalité. Eye le leke ƒe alɔdɔdɔa me le zã me la yewɔnɛ bena míedɔna lɔ yina ame ʋĩi eye míekuna drɔ̃e aɖewo yiwo va tsina tre ɖe míaƒe nyateƒe alo nu yiwo le dzɔdzɔm ɖe mía dzia ŋuti. Vous connaissez bien, tout le monde rêve. Miɔntɔ miedze si nyuie ame sia ame kuna drɔ̃e. Oui, vous rêvez. Mikuna drɔ̃e. Parfois, vous rêvez que ah, vous êtes en l'air, vous nagez, on vous poursuit, il y a beaucoup de choses, des imaginations. Mais si tu es spirituel, si tu es dans la lumière, toutes ces choses ne te diront rien. Eye ɣe ya mikuna drɔ̃e bena ɖe yewo le yame alo yewo le tsi ƒum alo dukɔ aɖewo ƒu du kplɔ yewo do le tsi yewo yome vɔ gake nenye be vavã ne le kekelia me la nu yawo katã womagblɔ nya ɖeke ŋutɔ na wò o. Beaucoup de chrétiens sont plongés dans des illusions. Ils n'ont pas la lumière de Dieu. Eye geɖewo nye kristotɔ yiwo tsɔ wo ɖokuiwo tsɔ ƒo ɖe enukpɔkpɔ alo tamesusu ame ŋutɔ ƒe tamesusu vivivowo me eye kekelia mele Tout woa ce me o. qui se dit dans les réseaux sociaux, ils pensent que c'est la réalité. Eye nu yiwo katã wole kpɔkpɔm le aɖaŋuɖemɔwo dzia wosusu nɛ ko be nyateƒe ye. Et aujourd'hui, ce qui attriste les pasteurs, Eye egbea la eye nua nane yi ke nana pastor léna blanui. Il y a vraiment, disons, ces disants hommes de Dieu qui ont divisé les foyers, qui ont divisé les parents et les enfants, comme quoi ton papa est sorcier, ton maman est sorcier, ton frère est sorcier. Tout ça là, où allons-nous, frères et sœurs? Eye geɖewo nye ame aɖewo yiwo ŋutɔ yɔ wo ɖokuiwo be yewo nye Mawu ƒe amewo wova ma ƒomewo me egbe elabe nu ka wova le gbɔgblɔm na amewo bena etɔwo la adzetɔ ye enɔwò adzetɔ ye eviwo ne dzia adzetɔ ye ye le yiwo me ye le tsi yiwo me nu yiwo katã wɔe be woma ƒomewo nu yiwo katã ɖe afi ka yim míele kpakpli o. Je ne vous parle pas des racontages, non. Nye mele ƒo na mi ku ɖe enyamaɖinyawo ŋuti o lo. Nous avons reçu des parents qui pleurent. Mele gblɔ na mi xɔsetɔ alo dzila ɖewo le avi fam egbe. Ils pleurent. Wole avi fam. Il dit, ma fille est mariée. Wobena ɖe evie nyɔnuvi eɖe srɔ̃. Mais maintenant, Vɔ azɔa avec son mari, ils disent que je suis sorcière, nous sommes sorciers. Eye wòva ɖe srɔ̃a tso aƒe gbe nyo nɛ wo kple srɔ̃awo be a enyea enɔa la metrɔ zu adzetɔe alo Parce que miatɔ azu adzetɔ. C'est ce qu'on leur a dit. Enu ma ye wogblɔ na woe nye ma. Et ils pensent que c'est la réalité. Eye wosusui be nyateƒe. C'est Satan qui divise. Dieu ne divise jamais. Abosam ye mana amewo dome Mawu ya memana ame dome kpɔ o. C'est Satan qui vient pour diviser, détruire, aller tuer. Eya abosam ye vana va mana mia dome ade gbe asi na mi be mi ve wu ame eyi kple keme. Ne fréquente pas ton frère, ne fréquente pas ta soeur là, parce que nous avons vu en lui, en elle. C'est triste. Megayi ɖe nɔviwo ya gbɔ megayi fofowo ya alo dadawo ya gbɔ elabe míekpɔ nane nu vɔ̃ɖi aɖe le eme eya wɔ nublanui. Frère, Lɔlɔtɔwo parce que nous avons laissé la lumière. Elabe míegblẽ kekelia da ɖi ta ye. Nous avons mis la lumière sous le lit. Eye míetsɔ kekelia tsɔ da ɖe abatsi Et te. nous aimons écouter des histoires. Eye míelɔna ŋutinyawo sese glitoto. Ce que je Sese connais, enu yi menya un enfant de Dieu, Mawu be vi la né de nouveau, ye xɔ gbugbɔ qui gadzia vit en Christ, ye le agbe nɔm le Kristo me la Satan ne peut même pas s'approcher de lui. Abosam mate ŋu ate agogo eya me akpɔ gbeɖe Il o. va tenter. Ela asusu ya ame Il kpɔ va ya tenter. asusu ya ame kpɔ ya. Puisque notre Seigneur même a été tenté. Elabe míaƒe tɔ Yesu ŋutɔ hã wote kpɔ. Mais il a pris la parole de Dieu Vɔ gake etsɔ Mawu be nya et il a déjoué le diable. Eye wòna be abosam ƒe mɔwo katã wokpɔ gege. Je serai tenté. Woate mi akpɔ. Tu seras tenté. Woate wo akpɔ ya. Mais si tu demeures en Christ, Vɔ gake ne kpɔtɔ le Kristo me tu la seras toujours victorieux. Dziɖuɖua anye tɔwò godo. La victoire Kokoko. Sera toujours en toi. Dziɖuɖua tɔwò koe wòanye ɖaa. Il y a certaines personnes, quand les gens entendent, ils pensent que ah, les pasteurs des assemblées, ils veulent toujours que nous restons chez. Ce n'est pas moi qui veux, ce n'est pas Ataklo qui veux. Tu verras un jour et tu te réveilleras triste. Eye ame aɖewo gblɔna bena ɖe asɔ assemblée de Dieu be pastorwo wodzina koko bena ɖe yewo gbɔ koe woanɔ yewo be hame me koe woanɔ awo menye woawoe le gblɔm o vɔ gbe ɖeka gbe ɖe akpɔ agbe wòa bena eva wɔ nublanui. Parce que Jésus a dit ici, Elabe Yesu gblɔ le teƒe ya be si je demeure en vous, nenye be mele mia me votre parole demeure en vous, eye nye nyawo le mia me moi et le Père, nye kple fofo la nous allons créer notre demeure en vous. Míava wɔ nɔƒe míabe nɔƒe le mia me. Quelle grâce Amenuveve ke ya que o le Fils de Dieu, bena Mawu be vi la le Seigneur notre Dieu, le Créateur même, Yehowa mía Mawu mía wɔla ŋutɔ va demeurer en moi. Ava nɔ mía me da Qui ɖe. peut encore se lever contre moi? Ame kae agbate ŋu atsitre ɖe ŋutinye o? Qui peut encore se lever contre ma famille? Ne le ale ame kae agbate tso ɖe nye ƒomea ŋuti Si o? Réellement le Père et le Fils demeurent en moi, Nenye be vavã vi la kple fofo la wɔ nɔƒe ɖe menye ce qui veut dire qu'ils demeurent dans ma famille aussi. Yi gɔme nye bena ɖe wowɔ nɔƒe ɖe nye ƒomea hã me. Amen. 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 Écoutez-moi bien. Miɖo to nyuie. Je pense qu'il y a un peuple qui dit, Xɔse be dukɔ aɖe gblɔna be si tu ne veux pas la fumer, il faut sortir de la cuisine. Ah, ne medzi be adzidzɔ ne yɔyɔ koa dogo tso ɖagbe le dzodoƒea. La cuisine, c'est quoi? C'est la fumée. Dzodoƒea míawo ŋutɔ míenya be dzidzɔ koe yɔna lie. Un enfant de Dieu, Mawu be vi aimé par Dieu, ye Mawu lɔna vavã doit traverser des difficultés. Eɖo la to fukpekpewo me. Amen. Amen. Il peut traverser les épreuves. Ate ŋu ato dodokpɔwo me. Et ces épreuves, eye leke be dodokpɔ yawo la le Seigneur me sert pour que je sois fort. Aƒetɔ Yesua enana be wòva na ebe agbe me be ne wòate ŋu akpɔ ŋusẽ ye. C'est là que ceux-là qui n'ont pas la lumière, Afi ma ye ame yiwo me kekelia mele oa ah, on m'a tenté. Le sorcier me poursuit. Aha wote ŋu kpɔ ye adzetɔwo kplɔm ɖo adzetɔwo tsi yiwo nye me ye C'est eux qui font ceci. Wɔwo le wɔ eya. Moi, je vais vous dire la vérité. Nye ame dzi magblɔ nyateƒea na mi. Parce que tout ce qui se passe, ça me fait pitié. Elabe nu yiwo katã le dzɔdzɔm ɖe ele na nyame le tsi blanui si. Si l'église avait commencé comme ça, nous n'allons pas arriver. Ne ɖe alea ye hamea dze gɔme le gɔmedzedze ŋkekewo mea, mi ma va ɖo teƒe ya o. Lisez la parole de Dieu. Mi xlẽ Mawu be nya. Lisez la parole de Dieu. Mi xlẽ Mawu be nya. Nous avons nos serviteurs, c'est-à-dire nos doyens, hein, qui ont accepté servir le Seigneur. Miabe ame tsitsiwo, ame yiwo do ŋkɔ na mi le xɔse me, wolɔ faa be yewoasubɔ Aƒetɔa. Les missionnaires, lisez leur histoire. Dɔgbedelawo, mi xlẽ woƒe ŋutinyawo. Ils ont tout perdu. Woawo la, wobu nuwo katã. Il y a l'histoire d'un missionnaire. Eye dɔgbedela ɖe be ŋutinya lia. Il était en mission à une terre étrangère. Eyi dɔgbe le edu edzronyigba ɖe dzi. Et c'est ainsi que ils devaient repartir chez eux. Eye alea ye woɖo la trɔ dzo yi ɖe woabe du me woade. Vous avez l'habitude de chanter sa chanson. Edziedzia miedzina ye be ha ɖewo yiwo wòɖe toa. Si j'avais là une bonne voix, j'allais vous chanter. Les gens chantent, mais ils ne comprennent pas. Ahan, amewo dzina ye be ha yawo vɔ wodzinɛ pe vɔ womesena egɔme o. Qu'est-ce qui s'est passé? Nu ka ye va dzɔ o? Sa femme était rentrée Esrɔ̃a egbɔ va aƒe. Et lui-même, maintenant, il devait revenir. Eye megbea ye hã ɖo la gbɔ va. En ce temps, c'était les bateaux, c'est difficile, c'est pénible. Eye ma yia la, esesẽ ŋutɔ hafi nate ŋu aɖo tɔdziʋu agbɔ va. Et sa femme a entendu: «Ah, ton mari aussi revient.» Eye esrɔ̃a se bena ɖe ye srɔ̃ hã le gbɔgbɔgbe, srɔ̃nyɔnua se be ye srɔ̃ ŋutsua le gbɔgbɔgbe. Il a pris madzidzi me. Ses enfants Ekplɔ viawo. Et ils sont partis maintenant au port, en tout cas pour accueillir Eye wodzo yi ɖe aƒua ta be yewoave do go ye srɔ̃ ŋutsua. Avec des fleurs. Kpakple seƒoƒowo. Et quand ils sont arrivés, Eye wova ɖo la, c'est ainsi que il a eu le communiqué au port. A kema nananyanya aɖe ye wova tsɔ nɛ le aƒua ta. Le bateau que vous attendiez Emeli mienɔ te kpɔa ɖe a fait naufrage. Eva nyrɔ ɖe aƒua me. Personne ne peut sortir. Eye dzɔgbevɔtɔ ame aɖeke metsi agbe o. La femme a pris ses enfants. Nyɔnua kplɔ viawo. Il a dit: «Seigneur, Ye wògblɔ be Aƒetɔ, tout est bon. Nuwo katã wonyo. Tout est bon. Nu sia nu nyo. Je te loue, je te rends grâce.» Mekafu wò, metsɔ ŋuti kɔkɔe na wò. Il est parti pour servir Dieu. Eyi ye wògave subɔ Mawu. C'était pour servir le Seigneur. Ɖe wòbe yi be yeave subɔ Mawu ye. Dieu est juste. Mawu ɖe ɖe wònye nuteƒewɔla, nudzɔdzɔewɔla? Est-ce qu'il est injuste? Ɖe wònye Mawu dzɔdzɔea? Frère, Lɔlɔtɔwo, ma prière, que Dieu t'ouvre l'esprit. Nye gbedodo ɖe nye bena Mawu ne ʋu wò tamesusuwo, Que wò tu gbɔgbɔ. Comprennes bien la parole de Dieu. Bena nasena Mawu ƒe nya gɔme nyuie. Ma prière souvent, Nye gbedodo ɖa dziedzia, je dis: «Seigneur, megblɔna dziedzi bena Aƒetɔ, aide chaque membre kpe ɖe xɔsetɔ ɖe sia ɖe à ŋuti. Transcender, comprendre et voir vraiment ta grandeur, ton royaume.» Eye ne wòagbɔ me ayi ne wòakpɔ wò fiaɖuƒea ƒe ta keke kple eƒe ŋuti kɔkɔe. Laissez ces racontages Eye wòaɖe asi le liʋiliʋi ŋutinya yawo ŋuti. Pour être tout près de toi. Ale be ne wòate ŋu tsɔ ɖe gbɔ kpoe tsɔ Si wu. Tu mets cette lumière sous le lit, c'est le sommeil spirituel et le sommeil spirituel conduit à la mort. Eye nenye be tsɔ kekelia tsɔ da ɖe abatsi gɔme la, anye be gbɔgbɔme ƒe alɔdɔdɔ ye ƒo woe ma eye gbɔgbɔme ƒe alɔdɔdɔ ne ƒo ame la, ekplɔna ame yina ɖe ku me. Et ça a fait perdre beaucoup d'âmes Eye eya na be luʋɔ geɖewo bu. En vivant dans l'irréalité, en se pensant que nous sommes des chrétiens alors que nous sommes perdus. Le yi me míele agbe nɔm le enyateƒe manɔanyi me la, eya wɔe bena xɔsetɔ geɖewo la wobu akaɖia ye wobu hã. Nous sommes dans des ténèbres Míeva tsi viviti me. Dans lesquelles beaucoup d'âmes sont perdues. Eye le viviti yi me ye luʋɔ geɖewo wobu le. Et nous nous soustrayons au monde. Nous pensons que la lumière du monde est bonne. Eye míawo hã la míeva ɖena mía ɖokuiwo tsona le xexea me, míebunɛ bena xexea me ƒe kekelia la nyuietɔa ye. Ce matin, Ŋdea, que la lumière du Seigneur luise ta face. Eye Mawu ƒe kekeli la ne klẽ ɖe wò ŋkuwo me. Pour que tu puisses le voir toi-même. Ale be wò ŋutɔ nate ŋu akpɔe kple wò Que ŋkuwo. toi-même tu puisses le voir. Be wò ŋutɔ nate ŋu akpɔe. Que tu puisses dire comme Nathanaël. Ale be nate ŋu agblɔ abe Natanael ke ene be. Son frère Philippe a dit: Viens voir. Nɔvia Filipo to nɛ bena ɖe va na kpɔ. Viens voir. Va na kpɔ. Il a dit: Est-ce que quelque chose peut sortir de Nazareth? Eye Natanael xɔ dzi se gblɔ bena ɖe nu nyui aɖe ate ŋu ado go tso Nazaretia? Et quand il est venu, Eye wòva la, Jésus a dit: Yesu gblɔ be: Nathanaël, Natanael, je te connaissais depuis. Medze si wò xoxo. Quand tu étais sous cet arbre, je te connaissais. Eyi le gboti ya gɔme la, medze si wò. Frère, que le Seigneur te connaisse. Ke Aƒetɔa ne dze si wò. Que le Seigneur dise: Je te connais. Mawu ne gblɔ bena ɖe yedze si wò. Que le Seigneur te dise: Je t'ai vu. Aƒetɔa ne gblɔ be mekpɔ wò do ŋkɔ. Marche avec lui. Zɔ kpakple ya mea. Marche avec lui. Zɔ kple ya mea. Et que la lumière du Seigneur puisse t'éclairer ce matin. Eye Mawu be kekeli ne wòate klẽ na wò le ŋdi ya. Il a dit: Il faut la mettre sur le chandelier. Eye wògblɔ bena ɖe woɖo la tsɔe ada ɖe akaɖitsia tame. Afin que ceux qui entrent voient la lumière. Ale be ame yiwo gena ɖe mea woakpɔ kekelia. La lumière que Dieu a allumée dans ton cœur. Kekeli ye akaɖi ye Mawu si le wò dzia me. Elle doit être mise sur le chandelier. Eɖo la tsɔe ada ɖe afia ŋute. Ça, c'est le témoignage. Eyae nye ɖaseɖiɖia. C'est le témoignage des fidèles qui persévèrent. Eyae nye xɔsetɔ yiwo ke kuna kutri ƒe Le ɖaseɖiɖi. Témoignage des chrétiens qui persévèrent. Eye nye kristotɔ yiwo kuna kutri ƒe ɖaseɖiɖi. Frères et sœurs, je vais te dire quelque chose. Lɔlɔtɔ me dzi ma gblɔ nya ɖe na wò. Tu peux avoir tout. Enuwo katã te su asiwò ya. Si ton témoignage n'est pas juste, Vɔ gake ne wò ɖaseɖiɖia medzɔ o la, ça ne sert à rien. Eya menyo na naneke o. Et Salomon a dit, Eye Salomo gblɔ be la réputation, nukɔ gã su ame si. Une bonne réputation Nukɔ nyui aɖe anɔ ame si la, vaut mieux que vraiment un parfum de grand prix. Enyo tsɔ wu bena ami ʋeʋĩ yi xɔ holélé aɖe ne wòanɔ ame si. Avoir une réputation, un témoignage pour la gloire de Dieu. Eye nukɔ nyui aɖe wòasu ame si la, enye ɖaseɖiɖi nyui aɖe hena C'est Mawu ƒe ça ŋutikɔkɔe. un enfant de Dieu. Eyae nye Mawu ƒe vi. Ayant ceux qui vraiment, quand ceux-là qui rentrent dans ta maison, quand ils te voient, ils voient cette lumière. Eye ale bena ame yiwo katã gena ɖe aƒewò me ne woge ɖe aƒea me woakpɔ wò kekelia. Il faut que nous puissions briller pour le Seigneur, Ele na mi bena míaklẽ hena Aƒetɔa. Afin que même des âmes qui aimeraient croire puissent vraiment suivre notre lumière. Ale bena luʋɔ yiwo hã tsi be yewoakpɔ kekelia la woate ŋu adze míabe kekelia yome. Qu'ils puissent voir Christ en toi Eye woakpɔ Kristo le mewò. Et venir à lui. Eye woava ya mea gbɔ. Elles tendent les regards sur toi et ils voient en même temps Christ. Eye ne wolé woƒe ŋkuwo gã ɖe dziwò la ke woakpɔ na Kristo hã le mewò zi ɖeka. Efforçons-nous. Mina míako kotre. Efforçons-nous, frères et sœurs. Mina míadze agbagba lɔlɔtɔwo. La lumière du Seigneur. Aƒetɔ ƒe kekeli. Elle n'a rien à faire avec vraiment la réputation, la richesse, le beau nom. Ça n'a rien à faire. Eye kadodo aɖeke mele Aƒetɔ ƒe kekeli kpakple míaƒe ŋkɔ gãwo nukɔ nyui yiwo suna mía si ɖoƒe yiwo nɔna mía sia kadodo aɖeke mele woa dome o. Vous connaissez les rois dans l'Ancien Testament. Miedze si fiawo nyuie le nubabla xoxoa me. Ceux-là qui ont dit: Je veux te servir. Ame yiwo ke gblɔ bena masubɔ o. Je veux te servir. Medzi masubɔ o. Le roi Saül, Efia Saulo, le jour que vraiment il a rencontré Samuel, gbe yi gbe wòdo go Samuel la, c'est les ânes de son papa qui étaient perdus. Fofoa ƒe lãwoe va bu. Et il cherchait. Aha eye wònɔ wo dzim. Mais Dieu avait quelque chose sur lui. Vɔ gake Mawu ya la nane nɔ esi le eya mea me. C'est là que Saül fit oint, n'est-ce pas? Afi ma ye wosi ami na Pour être le roi du peuple d'Israël. Be ne wòate ŋu azu Israel blibo la ƒe dukɔ ƒe fia. Mais avant ça, Vɔ gake do ŋkɔ na eya, le peuple d'Israël a dit: Mawu ƒe dukɔ Israel gblɔ be Nous aussi, nous voulons un roi comme les autres. nation. Míawo hã míele fia ɖe dzim be ne wòasu mía si abe dukɔ mamlɛawo ene. Nous voulons aussi être comme les autres nations. Míawo hã míele dzidzim be míanɔ abe dukɔ mamlɛawo ene. Samuel a pleuré. Samuel fa vi. David, Dieu a dit: Samuel, Eye Mawu gblɔ bena Samuel, pourquoi tu pleures? Nu ka ti ne le avi fam o? C'est moi qui le rejette. Enye ye wole gbe. Ce n'est pas toi. Menye wò Samuel wole gbe Et o. puisque c'est moi qui le rejette, Eye wònye be nye Mawu wole gbe ta la, ils auront un roi. Efia ɖe asu wo asi. Ils auront un roi. Efia anɔ wo asi. Et vous connaissez bien la suite. Eye miɔ ŋutɔ miedze si edzi yia nyuie. C'était triste pour le peuple d'Israël. Ewɔ nublanui na Israel ƒe dukɔa Frères et ŋutɔ. sœurs, quelle autre église que tu cherches? Lɔlɔtɔ ehame alo tsɔtsi bubu ka dzim ne le be yeayi o? Quel Christ que tu cherches? Eye Kristo ka tɔgbe dzim ne le o? Quelle parole tu cherches? Eye enya ka ƒomevi dzim ne le o? Et cette parole qui est pleine d'espérance et de joie, Eye enya ya ye mɔkpɔkpɔ kpakple dzidzɔ yɔe fũu la, pleine d'espérance. Eye mɔkpɔkpɔ yɔe fũu la, Quand tu es triste, eye nenye be eva Kristo gbɔ la, et tu ouvres cette parole, eye ne ʋu nya ya, la joie remplit ton cœur. Ke ma dzidzɔ ayɔ wò dzime agbago. Lui-même, il va te parler. Ye ŋutɔŋutɔ aƒo nu na wò. Il va te fortifier. Eye wòado ŋusẽ Tu wò. cherches quoi? Nu ka dzim nèle o? Jusqu'alors, tu ne l'as pas rencontré. Eye mekpɔ do go kaka va na gbea o. Ce matin, Ŋdea, que le Seigneur puisse Avec toi. vraiment t'ouvrir les yeux à le voir. Ne ʋu ŋkuwo na wò be ne ate ŋu akpɔ eya Que mea. toi-même, tu puisses le rencontrer. Be wò ŋutɔ nàte ŋu ado goe. Ce n'est pas les yeux d'autrui, mais toi-même tes yeux. Menye be ame buwo be ŋku la kpɔe ɖe te wò ƒo vɔ wò Tu ŋutɔ wò ŋku seras akpɔe. heureux. Ekema dzidzɔ ayɔ wò Tu wò dzi me. seras heureux. Anye yayra ƒe ame. Mets ta foi en lui. Tsɔ wò xɔse da ɖe eya mea dzi. Mets ta confiance en lui. Wò mɔkpɔkpɔwo kaka ɖe dzi nenɔ eya mea dzi. Cela n'exclut pas que les épreuves viendront, les difficultés viendront. Or que ces difficultés et épreuves me forment pour être fidèle à Dieu. Eya mexe mɔ bena ɖe fukpekpewo alo mɔxenuwo mava gbe o me vɔ gake ne dodokpɔwo fukpekpewo va la woate ŋu ana bena akpa kpɔ ŋusẽ ɖe dzi ke. Vous connaissez Job. Yedze si Hiobe. Il a été fidèle à Dieu. Ewɔ nuteƒe na Mawu. Il avait 10 enfants. Eye viwo nɔ esi. 10. Aha viamewo nɔ esi. Il avait des filles. Eye vi nyɔnuviwo hã nɔ esi. Il avait la richesse. Kesinɔnuwo nɔ esi. Si vous lisez, on dit que par jour, pour nourrir ses ouvriers, nourrir ceux qui venaient, il pouvait tuer plus de 1000 agneaux par jour. Eye ŋutinya gblɔ bena le gbe ɖeka gbe bena ne wòana bena yeƒe dɔwɔviwo woaɖu nu la ate ŋu awu alẽvi 1000 fã gbe ɖeka be ŋkeke. Mais un seul jour, tout est parti. Vɔ le ŋkeke ɖeka dzi la nuwo katã woge le esi. La Bible a dit clair. Biblia ɖe eme nyuie. Satan est toujours pour nous accuser. Satana ya kpɔtɔ nɔna míaƒe xawo dzi koko be ya ahe nya ɖe mía ŋu. Il est là toujours pour nous accuser. Ele koko be ne yeahe nya ɖe mía ŋuti abu fɔ mí. Oh, cet homme que tu vois, qui rit, qui danse, tu penses que c'est pour ça, parce qu'il est bien, parce qu'il il se porte bien, c'est pourquoi sinon, mais l'épreuve, tu verras, il va te renier. Eye wògblɔ tso Hiob ŋuti na Mawu bena o ŋutsu ma yi le kpɔ wòle kpɔ dzidzɔ le ɖu woe le dzidzɔkpɔkpɔ me nyuia le sɔe bena gbaloko ya ɖe yeƒe nu nyuiwo kesinɔnuwo xɔ le si na kpɔ bena ɖe magbe nu le gbɔwò mahã. C'est biblique, c'est la parole de Dieu. Ele Biblia me Mawu be nya ye. Oui. Ɛɛ. Il est au-devant du Père toujours pour nous tenter, pour vraiment dire le contraire sur nous. Eya ele kokoko bena ɖe ne yeagblɔ Mawu be nyawo be akpa saga tsitre ɖe mía ŋuti. Même si l'épreuve vient, Nenye be dodokpɔ gbava hã, le Seigneur te connaissant, Aƒetɔ ale yi wòdze si wò ta la, il va te donner la force. Kema ana wò ŋusẽ. Et tu vas sortir victorieux. Eye adogo dziɖuɖutɔe. C'est la parole de Dieu. Mawu be nya ye. Tu vas sortir victorieux. Ado dziɖuɖutɔe. Job est sorti victorieux. Yohanes la edogo dziɖuɖutɔe. Job, il a souffert. Yohanes a ekpe fu. Oh, taflatse, Hiob ekpe fu. Il a maudit même le jour qu'il est né. Il a maudit celui qui a amené la nouvelle qu'un garçon est né. Parce Eye que c'était fort. Gbe yi gbe ŋkeke yi wodzi ŋutɔ hã la eƒo fi de ŋkeke ma gblɔ bena ɖe ŋkeke yi wogblɔ be wodzi ŋutsuvi aɖe ɖa yeƒo fi de ŋkeke ma enua va sesẽ ale gbegbe. C'était difficile. Esese eɖe fu ale gbegbe. Mais Job a dit, Vɔ gake Hiob gblɔ be j'ai entendu parler de toi. Mese woƒo nu ku ɖe ŋuti o. Maintenant, Vɔ azɔ la mes yeux t'ont vu. Nye ŋkuwo kpɔ o. Mes yeux ont vu mon Rédempteur. Nye ŋkuwo kpɔ nye ɖela. Je sais qu'il est puissant. Eye menye be ya ŋusẽtɔ wònye. Frères et sœurs, Lolo- ne mets pas ta lumière sur des vases, ni sous le lit, mets-la sur le chandelier, elle va briller et tu vas briller. Lɔlɔtɔ megasi akaɖia ne atsɔe ada ɖe eze aɖe gɔme atsɔe ade abatsi gɔme o ke boŋ tsɔe da ɖe afia ŋu te eye wòaklẽ na ame Et bubuawo. dans ton quartier, dans ta maison, Eye le wò kɔa me kple aƒewò me la tous ceux qui entreront, ame yiwo katã ge ɖe gbɔwò la ils peuvent dire, woate ŋu agblɔ bena cette famille, ce frère, cette mère, elle est bénie de l'Éternel. Ƒome ya nyɔnu ya ŋutsu ya la wonye ame yayrawo tso Parce Mawu que gbɔ. J'ai vu la lumière. Elabe mekpɔ kekeli le eme. Et que tous ceux qui viennent ne voient plus les ténèbres. Eye be ame yiwo katã woava gbɔwò ne wova ke ɖe ŋuti wo magakpɔ viviti azɔ o. Ce matin, frères et sœurs, Ŋde ya lɔlɔtɔwo oh, que Dieu n'ait pas vraiment à nous reprocher notre infidélité ou notre égoïsme. Prenez donc garde à la manière dont vous écoutez la parole de Dieu. Bena Mawu ne wòagava he nya ɖe mía ŋuti ku ɖe míaƒe nuteƒemawɔmawɔ kpakple míaƒe ɖokuitɔdzidziwo ŋuti o la ke mina míakpɔ mía ɖokuiwo dzi nyuie ɖe Mawu ƒe nya ŋuti. Le dernier verset qu'il a dit, car on donnera à celui qui a, mais à celui qui n'a pas, on ôtera même ce qu'il croit avoir. Eye le kpukpui 40a me egblɔ bena ɖe elabena ame yi si ye enu mele o la woaxɔ le esi vɔ gake ame yi si nu le la woagatsɔe agakpee nɛ ke. Vous êtes des chrétiens, vous avez compris. Menye be miese egɔme. Vous avez compris. Miese egɔmea. On donnera celui qui a. Ame yi si nu le la woagana nu ye. On ôtera même celui-là qui pense qu'il en a. Ame yi ye enu mele esi o vɔ le susum be nu le esi la woagatrɔ xɔe le esi. Parce que tu ne fais rien avec ça. Elabe nu yi le asiwòa mele ɖevi aɖeke na o. On ne voit rien. Womele kpɔ naneke o. Tu viens à l'église, mais on ne voit pas la lumière. Ele va tsɔtsi vɔ womele kpɔ kekelia le On me ne voit o. pas tes œuvres dans la maison de Dieu. Womele kpɔ dɔwɔwɔ le Mawu ƒe aƒea me Ta o. fidélité, ton engagement. Eye wò tsɔtsɔ na kpakple wò nuteƒewɔwɔ womele kpɔe o. On ne voit rien. Womele kpɔ naneke o. Ce que tu penses que tu as, Enu yi susum nele be le isi la on va retirer. Woaxɔe le asi o. On avait un frère. Nɔvi aɖe le. C'est dans l'église, il était avec nous. Ɛɛ enɔ hame ɖeka me kpakple mi. Chaque fois, il disait, Gbe sia ye gblɔna be ah, moi aussi j'ai quand même ma petite foi. Ok nye hã la xɔse vi nya xɔse ʋɛ nya ese asi nye. Ah, moi aussi j'ai quand même ma petite foi. Ah, nye hã xɔse ʋɛ aɖe le asi nye ya. Un jour, je l'ai dit, Gbe ɖeka me gblɔ nɛ be ta petite foi que tu dis là, wò xɔse ʋɛ yi be nya gblɔm le lea on va te retirer cela. Gbe ɖeka woaxɔe le asi o. Pourquoi tu vas dire cela à un enfant de Dieu, petit, petit, c'est quoi petit? Nu ka ta wò Mawu be vi ava ne wògblɔ be xɔse ʋɛ enuvi nu ke nye nuvi o. Le chef de famille, dans leur village, le chef de famille est décédé. Eye le woabe kɔƒea mea woabe kɔƒea me be fia eku. Il était le féticheur. Eye ye nye hunɔ le kɔƒea me. Maintenant, on a dit, Eye azɔ wogblɔ be ah, frère, comme ton frère était le féticheur, maintenant ça te revient. Ah ye wogblɔ be ok fofo eye nye be fofowoe nye hunɔa tsã ye wòva ku ta ewoe la ɖɔli eteƒe lo. Il a pris, Ɛ eva xɔe eva yi ƒukpoa nue. Il a pris. Et il est venu me dire, Eye wòtrɔ va gblɔe na pastor. Ah, pasteur, ce n'est pas ma volonté. Oh pastor menye nye dzodzro ye o lo. C'est la famille. Aƒomea ye ɖoe. On dit que ça me revient. Awo be a etrɔ zu domenyinu nam. Je l'ai dit, c'est ta petite foi là qui est partie là-bas. Ye megblɔe nɛ be xɔse ʋɛ wa ɖe ye kplɔ ke ɖe nu ya me. Petite foi. Xɔse ʋɛ. Moi aussi, j'ai quand même ma petite foi. Nye hã xɔse ʋɛ aɖe le asi nye ya. Si vous avez votre foi, vous Oui. pouvez dire à cette montagne de se déplacer, elle va se déplacer. Nenye be xɔse vavãtɔ le mia si la miate aɖe gbe ne to yawo be woatso le teƒe ya eye woatso vavã. Ayez la foi. Xɔse nenɔ mia si. Il n'y a pas une petite foi. Xɔse ʋɛ meli o. Non. Ao. Notre Dieu n'est pas petit. Míabe Mawu ame Mawu ʋɛ ye o. Non. Ao. C'est un grand Dieu. Mawu gã ye. C'est un grand Dieu. Mawu gã ye Le wònye. Dieu Tout-Puissant. Mawu ŋusẽwo Le katã tɔ ye. Créateur du ciel et de la terre. Dziƒo kple anyigba wɔla ye. Tient toujours le monde. Eya ye lé xexea ɖe asi Il kokoko. Contrôle toujours le monde. Eye wòle si me na xexea katã. Donc ce n'est pas un petit Dieu que j'adore. Eye menye Mawu ʋɛ aɖe subɔm me mele Notre o. Seigneur Jésus-Christ, Míaƒetɔ Yesu Kristo la, il est sorti de la tombe victorieux. Edo go le yɔdo me dziɖuɖutɔ ye. Victorieux. Dziɖuɖutɔ ye. Et il porte le nom d'aucun, personne ne peut porter dans ce monde. Eye nukɔ yi sue ame asi la nukɔ ma tɔgbe mele ame aɖeke si le anyigba ya C'est lui dzi la o. lumière. Eya ye nye kekelia. C'est là lui la lumière. Eya ye nye kekelia Que le. Dieu vous bénisse. Mawu ne wòayra mi. Que son esprit soit avec nous. Yebe gbɔgbɔ ne wòanɔ anyi kpli mi. Le Seigneur te connaît. Aƒetɔ adze si o. Il te voit. Ele kpɔ o. Il te voit. Eye wòle kpɔ o. Même tes pensées, il Wò connaît. tamesusuwo ŋutɔ gɔ̃ hã Rien edze ne si l'est wo. caché. Naneke mewla ɖe eya Ne me mets ŋkume. Pas vraiment ta lumière sous le sac de terre. Eye megatsɔ wò kekelia tsɔ de ɛ ɛ ni aƒɔƒɔli alo Ne anyigba ƒe mets tume pas o. ta lumière sous le lit. Megatsɔ wò kekelia tsɔ de abatsi te o. Place ça sur le chandelier Eye tsɔe da ɖe afiaŋu pour te qu'elle boŋ. Puisse briller. Ale be ne wòate ŋu klẽ. Que la paix du Christ soit avec vous. Kristo ƒe ŋutifafa ne nɔ anyigba kpli wò. Amen. Amen. Merci beaucoup. Akpe kaka. Pasteur. Merci. Papa, merci, merci. Akpe kaka Merci miatɔ. Tenez-vous debout. Minɔ miaƒe afɔwo dzi. Est-ce que tu as une petite foi ou bien une grande foi? Xɔse ʋɛ ye le asiwò loo alo xɔse gã ye le Et asiwòa? qu'est-ce que tu as compris du message? Ɖe le se Mawu nya gɔmea? Nous allons prier ensemble. Míado gbe ɖa ɖe du. Nous allons demander la grâce du ciel Míabia dziƒo ƒe amenuveve de nous aider à aller avec Dieu. Be wòakpe ɖe mía ŋuti míazɔ kpakple Mawu. À ne plus voir, hein, les champs, hein, tout ce qui se passe autour de nous, qui se dit église, qui se dit pasteur évangéliste. Regardez Jésus avec ta foi, continue la marche, persévère, quelles que soient les circonstances, quelles que soient les menaces de la vie, de ta famille, de ta vie de foi, de ta vie chrétienne, reste avec Jésus, demeure en Jésus jusqu'au bout, quel que soit le bouleversement du monde. Eye míado gbe ɖa míabia ebe amenuveve ma be ne kpe ɖe mía ŋuti bena kekeake nye nu yiwo le tsɔtsɔm ame yiwo le wli dom tsɔtsi kpɔtɔewo kple tɔwo ɖe míakpe nu yewo gbɔ vɔa míaku ɖe Yesua ŋuti míana míaƒe akaɖia ne wòaklẽ ale be ne wòakpɔ mí nuteƒewɔla. Reste en Christ. Nɔ Kristo me. Reste toujours avec Christ. Nɔ anyi kpakple Kristo kokoko. Va toujours avec Jésus. Zɔ kpakple Yesu kokoko. Tout ce qu'on dit autour de toi, même contre toi, continue à aller avec Jésus. Nu yiwo katã gblɔm wole tso ŋutiwò tsitre ɖe ŋutiwò Parle à la togbɔ be nu yiwo le eme la yi kpakple Yesu Dis, kokoko. Augmente ma foi ce matin. Gblɔ na Yesu bena ɖe kɔ nye xɔse yi dzi le ŋdi ya. Que ta parole trouve sa place en moi. Wò nya ne kpɔ nɔƒe le menye. Et que je sois un chrétien de témoignage. Ale be manye ɖaseɖiɖi be xɔsetɔ. Un chrétien sur qui les autres vont compter. Xɔsetɔ yi dzi ame kpɔtɔewo aka ɖo. Que ta vie dans la famille, ta vie au service, ta vie dans le quartier, ta vie dans l'église donne un bon témoignage. Wo agbe le ƒomea me le kɔa me le Parle à ƒomea me Dieu, la parle à ne Dieu. wòate ŋu ana ɖaseɖiɖi Sur nyui ta aɖe. Vie chrétienne. Ƒo nu ƒo nu na Ce Mawu. que tu veux être pour Christ. Nu yi ne tsi be yeanye na Kristo. Oui, gblɔe quel nɛ. Que soit vents et menaces. Meka le ya homewo atso alo ya sesẽwo aƒo hã la. Quelles que soient les épreuves comme les épreuves de Job. Meka le ye fukpekpewo alo dodokpɔwo Dis anɔ à abe Hiob Jésus, tɔ ne o la. Je veux aller jusqu'au bout. Gblɔ na Yesu be metsi be mayi kaka nuwuwu. Je ne veux pas m'arrêter en route. Nyemetsi be mase mɔ dzi o la. Que rien ne m'arrête en route. Naneke ŋutɔ ne ga Je veux aller jusqu'au bout. Metsi be mayi kaka nuwuwua. Quel que soit le type de personne qui s'oppose à ma vie, j'irai jusqu'au bout. Meka le ya amewo atsitre ɖe agbenye ŋuti ɖo o la mayi kaka nuwuwu. Ne regarde personne. Continue ta marche avec Jésus. Megakpɔ ame aɖeke dzi o, yi ɖe azɔlia dzi kple Yesu. Reste attaché à Jésus. Eye kpɔtɔ ku ɖe Yesu ŋuti kokoko. Persévère dans la foi chrétienne. Eye kokotri le xɔse me. Dis, je vais aller jusqu'au bout. Gblɔ bena ɖe medzi be mayi kaka nuwuwu la. Persévère, persévère. Kokotri kokoko. Demande la foi, Eye bia xɔse. La grâce de Dieu. Mawu be amenuveve. La foi, Xɔse. La grâce de Dieu. Mawu be amenuveve. Demande la foi, Eye bia xɔse. La grâce de Dieu. Mawu be amenuveve ma. À ne plus s'arrêter, Be ne ganɔ te ɖe à mɔ dzi azɔ ne o. plus démissionner, Be ne na agava na ta azɔ à o. ne plus dire, moi j'ai longtemps fait aussi à l'église, je vais me reposer. Non, on ne se repose pas. Eye On megava va jusqu'au gblɔ le bout. mɔa dzi bena ɖe o nye hã mezɔ xɔse mɔa gbi, nye hã mezɔe va yi, mava gbɔn ɖe me azɔ aa o. Quel est le témoignage sur ta vie chrétienne? Eye nye ɖaseɖiɖi ne woanɔ woagbe Et qu'est-ce que dzi. tu fais dans la maison de Dieu? Ɖaseɖiɖi kae le woagbe dzi o? Nu ka wɔm le le Mawu ƒe aƒe me Qu'est-ce o? que tu veux devenir en Christ? Ɖe ne dzi be yeakpɔtɔ anɔ Kristo me vavã? Tu as quitté tes parents Edzo le dziwòlawo gbɔ pour devenir chrétien. Be yeatrɔ va zu Ils xɔsetɔ. se moquent de toi. Eye wole feŋ ɖum le Tes ŋuti o. amis, Ee xɔlɔ̃wo ici, par là. Afi kple afi kemɛ. Mais reste et sois témoin et sois témoignage de l'église. Vɔ gake ɖe kpɔtɔ nɔ te sesĩe eye nànye ɖasefo, nànye ɖaseɖila, nànye ɖasefo na hamea. Pour qu'on dise un jour, Ale be woagblɔ gbe ɖeka be non, à cause de cette sœur, o le mía nɔvi à nyɔnu ya ta cause de ce frère, le ŋutsu ya ta je vais devenir chrétien. Nye hã metsi be matrɔ zu À xɔsetɔ. Cause de son témoignage, Le yeƒe ɖaseɖiɖia à ta cause de sa vie chrétienne, le yeƒe xɔsetɔ ƒe je vais agbea ta devenir chrétien. Metsi be matrɔ zu kristotɔ. Dis quelque chose à Jésus. Gblɔ nane Qu'à partir de ce matin, be tso ŋdi ya dzia à partir de ce message, tso mawunya ya dzi la un défi t'est lancé. Un défi t'est aɖaka lancé. Nya ɖe le akpanye dzi azɔ. Il faut relever ce défi ce matin. Ele nɔ be wò hã naɖe adaka nya ya ɖa. Dans ton service, Le dɔwɔame dans ta famille, le ƒomewɔame dans ta maison, le aƒewɔame oh, dans ton bureau. Eye le wò dɔwɔƒea hã. Il faut que tu sois témoignage. Ele bena ɖe ɖaseɖiɖi wòanɔ asi o. Dis qu'aujourd'hui, je veux devenir témoignage. Gblɔ bena ɖe egbea me dzi ma zu ɖaseɖiɖi. Que ma vie attire les gens vers Jésus. Agbenye ne do amewo va Yesu gbɔ Que ye. Ma vie attire les autres vers Jésus. Agbenye ne do ame bubuwo va Yesu gbɔ. Dis Seigneur, merci. Gblɔ be Aƒetɔ akpe na o. Dis Seigneur, merci. Aƒetɔ akpe na o. Ah, je suis content parce que tu m'as encore relevé. Eye tsi le dzɔm nyem elabena ne gafɔm ɖe tsitre Et ake. je vais rester demeuré en toi. Metsi ma kpɔtɔ anɔ gbɔwò kokoko. Va avec la parole de Dieu. Eye yi kpakple Mawu ƒe nya. Pas tes illusions, non. Menye wò ŋutɔ wò tamesusuwo o. Par tes pensées, non. Menye wò nukpɔkpɔwo o. Par tes propres rêves, non. Menye wò drɔ̃ kukuwo o. Non. Ah, Reste avec la parole de Dieu. Awo na anyi kpakple Mawu ƒe Parce nya. que la parole de Dieu ne trompe pas. Elabe Mawu ƒe nya meblena me o. Non, la parole de Dieu ne trompe pas. Mawu ƒe nya mefluna me Les o. rêves nous trompent. Afi Mawu ƒe nya meblena Les me o la. Révélations, les visions nous trompent. Drɔ̃ kukuwo kpakple Mais nutekawo la blena mí. Parole de Dieu Vɔ Mawu ƒe nya ya. Demeure jusqu'au bout. Aha enana anyi kaka yi ɖa. Si tu vas avec cette parole, tu iras jusqu'au bout. Nenye be eli kpakple nya ya la ayi ɖe kaka nuwuwu. Quel est ton témoignage ce matin? Ke nye wò ɖaseɖiɖi le ŋdi ya o. Mon frère, ma soeur, quel est ton témoignage? Lɔlɔtɔ wò ɖaseɖiɖi nye ka le ŋdi Est-ce ya o. que quelqu'un peut te doigter que, ah, vraiment, celui-là, celle-là, à cause de lui, à cause d'elle, j'irai jusqu'au bout? Ame aɖe ne va ƒo asi kɔ gbe ɖeka ko woagblɔ bena ɖe nɔvi nyɔnu ya nɔvi ŋutsu ya xɔsetɔ ya le ta la nye hã ma yi masubɔ Mawu. Que le Seigneur nous fortifie. Mawu ne do ŋusẽ mi. Que le Seigneur nous fortifie. Mawu ne do ŋusẽ mi. Que le Seigneur nous fortifie. Eya ne do ŋusẽ mi. Avant l'offrande, Hafi míadzɔ nu la levez vos mains vers le ciel. Mikɔ miaƒe asiwo yi dzi. Nous allons demander encore à notre papa Míagabia tso mía de tɔ nous asi bénir be woayra mí. Lorsqu'il reviendra encore ici, que nous restons. Et Míabia tso esi be ne wòayra mí eye nenye be agava trɔ gbɔ va teƒe ya gbe ɖeka gbe la. Ne wòakpɔ mi bena kekelia ele mía me vavã. Nous allons prier. Prends cette prière avec foi pour qu'un changement s'opère. Père céleste, Père éternel, Fofo dziƒoʋĩtɔ, fofo mavɔ. Nous bénissons ton nom ce matin. Míeyra wò ŋkɔ le ŋdi ya. Nous savons que ta parole ne sort jamais en vain. Míenyae bena wò nya medoa go dzodzro kpɔ Notre gbeɖe o. Dieu, Mía Mawu, quand la pluie arrose la terre, nenye be etsi dza ɖe anyigba dzi la, il y a des productions. Ekema nukuwo wɔna Quand nyuie. ta parole sort, Ne nya do go la, elle transforme, etrɔna me elle bénit, eye wòyrana me, elle restaure, wòɖɔna me ɖo elle donne la joie. Eye wònana dzidzɔ. C'est la parole de Dieu. Eye nye Mawu ƒe Tu nya. nous as encouragés d'être un bon témoignage. Edo ŋusẽ mi be míanye ɖaseɖiɖi Que vavãtɔ. notre témoignage soit comme un chandelier, Seigneur, sur la montagne. Eye míaƒe ɖaseɖiɖiwo anɔ abe akaɖiwo da ɖe afia ŋuti Que nous ne ene. puissions pas mettre notre lumière sous le lit ni être opaque. Eye mi matsɔ míaƒe akaɖiwo atsɔ de abati gɔme alo ade ze gɔme o. Mais que nous puissions briller. Vɔ ke boŋ míate ŋu Que nous aklẽ. puissions briller. Míate ŋu aklẽ la. Qu'on voit en nous Jésus. Ne woakpɔ Yesu le mía me. Qu'on voit en nous Jésus. Woakpɔ Yesu le mía me. Notre Dieu, révèle-toi à chacun, chacune ce matin. Mía Mawu ɖe ɖokuiwo fia ame sia ame le ŋdi ya. Ceux qui marchent dans les ténèbres, attire-les vers la lumière. Ame yiwo le zɔzɔm le blukɔ me la, Aƒetɔ dɔwo va Car kekeli tu as gbɔ ye. dit dans ta parole, Elabe le gblɔ le wo nya me be sortez du milieu de la grande Babylone. Mi do go le Babylone gã la dome. Sortez du milieu de la grande Babylone. Mi do tso Babylone gã la me. Tu parlais du monde. Ele nu ƒom ku ɖe xexea Tu me demandes ŋuti. À ton église de sortir du monde. Aƒetɔ le bia tso hamea si be wòado go tso xexea me. Toi-même, tu as prié au Père. Wò ŋutɔ edo gbe ɖa na fofoa. Père, Fofo, je ne te prie pas de les ôter du monde, mais de les préserver, de les garder. Nye mele bia tso asiwo me bena ɖe aɖewo tso le xexea me o, vɔ ke boŋ akpɔ wo ta tso xexea me gbɔ. Ceux qui traversent des épreuves, Ene ame yiwo le to dodokpɔwo des me maladies, le le to des dɔlélewo me tentations, kpakple tetekpɔwo fais-les me. sortir victorieux. Aƒetɔ na be woado go dziɖuɖutɔe. Soutiens-les ce matin. Aƒetɔ do ŋusẽ wo le ŋdi ya. Soutiens-les ce matin Do ŋusẽ wo le ŋdi ya. Jusqu'à ton royaume. Kaka va se ɖe wò fiaɖuƒea Je me. bénis cette église. Meyra hame ya. Je bénis ton serviteur, ton époux et tous les diacres. Eye meyra wò subɔla esrɔ̃a kpakple hame fofowo katã. Que tout le peuple soit mon rédempteur dans l'enclos. Que personne ne soit hors de l'enclos. Eye Aƒetɔ mebia tso asiwo me bena ɖe dukɔa katã nenɔ ekpa tɔtɔa me ame aɖeke negadze kpa wa ye godo o. Car dans l'enclos, c'est toi le berger. Elabena ɖe le kpa tɔtɔa me la afi ma ye ale kplɔ la le. Mais hors de l'enclos, les lions, les loups rôdent tout autour. Vɔ ke le ekpa godo la ɛ ɛ dzatawo elãwɔadãwo wole gbe tem. Soyez dans l'enclos. Minɔ kpa tɔtɔa me. Sois dans l'enclos. Nɔ kpa me. Garde la parole de Dieu. Lé Mawu be nya ɖe asi. Lève tes yeux vers le Seigneur. Eye wò ŋkuwo nenɔ ʋuʋu ɖe gã ɖe Aƒetɔa dzi. Il va briller sa face. Eye wòana be wò ŋkume aklẽ. Tu vas briller. Wò hã aklẽ. Tu vas briller. Aklẽ la. Tu seras béni. Woayra wò. Tu es béni. Woyra wò. Car tu es un enfant de Dieu. Elabe Mawu be vie Au nènye. nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Merci beaucoup. Akpe kaka. Merci papa. Merci papa. Merci papa. D'accord, donc nous allons donner les offrandes. Míayi ɖe nunanawo dzi. Nous tenons, Mina míanɔ míaƒe afɔwo dzi. Nous remercions beaucoup papa et maman. Eye míeda akpe na míatɔ kple míanɔa geɖe. Maman, maman chérie, que Dieu te bénisse.